mbuo zoqc nyei mv baac dauh buatc hmien njang nyei oc. Mbuo zungv duqv nzuonx daaih buoqc zaangc mbuo Ziouv Tin-Hungh, za'gengh benx longx haic nyei qangx oc. Ih hnoi mbuo yaac Ging-Sou weic a'ndauk daux jienv oc, daux jienv nyei hnoi wuov mbuo duqv hoqc jiex daaih wuov, duqv hoqc taux naaiv deix wuov siec norm jiu-baang nyei gouv-dauh. Liuz wuov mangc gaax Tin-Hungh oix naaiv deix siec norm jiu-baang hnangv haaix nor yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc oc. Tin-Hungh bun Yo^han fiev jienv fienx bun taux naaiv deix siec norm jiu-baang. Gorngv taux siec, siec naaiv oc, naaiv maaih a'leiz longc jienv nyei naaiv Ging-Sou gu'nyuoz naaiv. Ih jangx mv nangc duqv loz Ging-Sou naaiv maaih mbu'ziex nzunc mbuo gorngv taux siec naaiv oc. Liuz siang Ging-Sou yie maaih camv nzunc nyei, jaax 400 lengh nzunc mbuo gorngv taux siec, siec naaiv. Mbuo maiv ziouc haih gorngv duqv nduov nzengc deix siec, siec norm a'leiz oc. Gorngv duqv nzengc nor, yiem yie mangc yie zaah daaih mangc naaiv dieh dauh naaiv mv hiuv oc. Yie ganh naaiv se gorngv bun yie haih gorngv duqv nzoih mv deix naaiv zuqc maaih zoqc zoqc zuqc maaih 14 norm leiz-baaix gorngv duqv nzoih oc. Nduov siec naaiv gengh nduov maaih longc jienv naaic bun mbuo Giduc mienh mv baac mv zeiz da'yietv nyungc longc jienv oc. Da'yietv nyungc longc jienv jiex yiem mbuo Giduc mienh nyei maengc naaiv, hnangv haaix nor zoux duqv yietc liuz nyei maengc, benx longc jienv jiex oc. Hnangv haaix zoux bun yie ganh longx Tin-Hungh, hnangv haaix zoux bun yie mbuoqc Tin-Hungh nyei waac, naaiv longc jienv jiex. Da'yietv aqv, mv baac naaiv se longc jienv nyei, mv baac se wuov mv zeiz funx da'yietv, da'nyeic, da'faam mingh wuov douc hnangv oc. Ih hnoi mbuo daaih hoqc taux lengc jeiv nyei mbuo, ih hnoi mbuo oix hoqc taux yietc norm jiu-baang heuc Saaditc jiu-baang oc. Yietc norm jiu-baang nyei gouv-dauh, yietc norm jiu-baang nyei eix leiz naaic mv fih hnangv hnangv naaic se daaih Tin-Hungh oix Yo^han fiev jienv deix fienx, kuinx jiu-baang nyei fienx naaiv, yietc norm jiu-baang yietc nyungc kuinx. Weic zuqc ninh mbuo yietc norm jiu-baang nyei nyungc jauv naaic mv fih hnangv oc. Liuz ih hnoi mbuo lengc jeiv nyei, mbuo daaih mangc taux Saaditc jiu-baang oc. Dongh ih hnoi mbuo daux jienv mv baac longc jienv yiem naaiv mingh wuov douc oc, yiem da'nyeic kang naaiv mingh wuov douc mbuo longc jienv oc. Saaditc jiu-baang nyei gouv-dauh ninh mbuo sienx nyei jauv se Tin-Hungh benx mborqv ninh mbuo benx wuov daic nyei jiu-baang, dead church, daic jiu-baang aqv. Mbuo mangc gaax zoux haaix nyungc norm jiu-baang naaic ninh mbuo sienx nyei jauv yaac benx daic oc. Saaditc jiu-baang oc, yiem Ging-Sou da'faam zaang, La'yangh da'faam zaang da'yietv yiemc oc, Ging-Sou gorngv, ndaam mengh ziangh jienv nyei mv baac meih daic aqv. Tin-Hungh gorngv meih mbuo ndaam mengh ziangh jienv nyei mv baac meih mbuo daic. Meih mbuo benx daic nyei jiu-baang aqv. Ih hnoi mbuo mangc gaax hnangv haaix nor daic nyei jiu-baang oc. Hnangv ih zanc zungh ndiangx nor, ziangh jienv nyiemz nyiemz daaih deix mv baac daic mi'aqv. Ziangh jienv mv baac daic naaic mbuo duqv daaih haaix nor hnamv? Ziangh, sin ziangh daic yiem lingh wuonh. Saaditc jiu-baang ninh sin ziangh jienv Yesu nyei, ndaam mengh ziangh longx Yesu nyei, caux Yesu juangc maengc ziangh jienv nyei, mv baac ninh mbuo nyei lingh wuonh naaic daic mi'aqv. Tin-Hungh gorngv mbuo daic, ndaam mengh ziangh jienv mv baac mbuo daic mi'aqv. Da'nyeic, sin ziangh daic yiem sienx fim. Saaditc jiu-baang hnangv nor, sin ziangh jienv nyei, mv baac daic yiem sienx fim. Da'faam, sin ziangh daic yiem fu-sux. Fu-sux Tin-Hungh jauv naaic ninh mbuo daic aqv. Da'feix, sin ziangh daic yiem buoqc zaangc. Buoqc zaangc Tin-Hungh mbuo hnangv nor daaih haih bieqc hnyouv taux daic sienx fim, daic fu-sux, daic buoqc zaangc, daic lingh wuonh. Ninh mbuo zoux nyei jauv naaic, ninh mbuo sienx nyei jauv zoux daaih maiv longc hnyouv sienx Tin-Hungh, sienx fim yaac ninh mbuo yaac maiv longc hnyouv sienx longx, sienx deix la'guaih hnangv zoux fu-sux Tin-Hungh, zoux gong weic Tin-Hungh yaac la'guaih maaih fiem mouc eix nyei zoux hnangv. Maiv deix hnangv daauh dangh wuov hnamv Tin-Hungh, maiv deix hnangv daauh dangh wuov ziepc zuoqv zoux. Mienh gorngv doqc meih ndongc haaix mv baac meih borngz taux hingh meih, meih zoux taux ziangx meih nyei gong. Mv baac ninh mbuo ziouc daauh dangh hnangv naaic, mv baac ih zanc ninh mbuo hnangv naaic, ih zanc meih mbuo ziouc daaih benx daic nyei jiu-baang oc. Daic yiem buoqc zaangc, sienx mingh buoqc zaangc Tin-Hungh jauv naaic la'guaih mingh hnangv, la'guaih sienx hnangv, la'guaih buoqc zaangc. Ninh mbuo maiv duqv za'gengh longc ziepc zuoqv nyei hnyouv, longc nzengc mbuo nyei hnyouv, mbuo mingh zoux leiz-baaix fai mingh buoqc zaangc naaic liemh sin liemh lingh wuonh dauh jienv mingh, mv zeiz ninh mingh sin wuov deix naaic ninh mbuo mv dorh daaih nyei. Hnangv naaic Tin-Hungh gorngv meih mbuo naaic ndaam mengh ziangh jienv yie laac, mbuo naaic daic. Yesu oix Yo^han fiev jienv naaiv deix waac mingh kuinx taux naaiv norm jiu-baang oc. Ih hnoi mbuo yaac fih hnangv nyei oc. Mbuo mangc gaax mbuo naaiv, gorqv-mienh gorqv-zeic hnamv gaax mbuo ganh naaiv. Yie sin zaangc yietc ziangh nyei, Tin-Hungh nyei fai? Nyei sin zaangc yaac ziangh jienv Yesu nyei fai? Nyei lingh wuonh yaac ziangh nyei fai? Fai tin-ziangh hnangv lingh wuonh daic oc. Ih hnoi mbuo daaih hoqc mbuo nyei hoc-dauh daaih mv tiuv oc. Mbuo benx haaix nyungc jiu-baang? Naaic gaax gorqv mienh gorqv deix naaic gaax yie ganh, yie naaiv benx haaix nyungc jiu-baang? Yie benx ziangh jienv Tin-Hungh mv baac daic nyei jiu-baang aqv fai? Ziangh jienv Tin-Hungh, sin ziangh jienv Tin-Hungh, lingh wuonh yaac ziangh jienv Tin-Hungh nyei jiu-baang fai? Ih hnoi mbuo ganh ginv oc, mbuo duqv haiz liuz, mbuo zungv daux gaux bun Singx Lingh dorh mbuo norm ziangh hoc oc. O yie mbuo zien norm lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv, yie mbuo dorh ziec Ziouv, laengz zingh Ziouv, goux jienv mbuo hitv taux naaiv daaih norm hnoi, yie mbuo yaac duqv benx buoqc zaangc Ziouv nyei hnoi, benx cing-nzengc nyei hnoi. Ziouv, zanc yie mbuo oix jiez gorn hoqc Ging-Sou, hoqc taux naaiv Saa^nditc nyei gouv-dauh, ninh mbuo nyei sienx nyei jauv, ninh mbuo buoqc zaangc nyei jauv, dorh daaih hinc aengv ziux taux yie mbuo nyei ziangh maengc, bun yie mbuo hnangv haaix nor ginv yiem seix zaangc norm ziangh hoc. Ziouv aac, yie mbuo tov Singx Lingh dorh benx fin-saeng dorh yie mbuo, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv taux naaiv deix Ging-Sou, bun yie mbuo haih zieqv duqv yie mbuo oix zuqc hnangv haaix nor yiem weic Tin-Hungh, bun yie mbuo sin yaac ziangh jienv Tin-Hungh, hnyouv yaac ziangh jienv, lingh wuonh yaac ziangh jienv nyungc-nyungc yiem Ziouv. Ziouv aac, dorh yie mbuo jiez gorn doqc Ging-Sou, daux gaux dengv meih Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh se mbuo benx haaix nyungc jiu-baang. Yiem part B, ih hnoi mbuo part A. Longc jienv nyei yiem naaiv mingh wuov douc oc. Jiex daaih wuov A mv baac jienv nyei lorqc, mv baac se A naaic mbuo gorngv taux yietc norm ziex norm, bieqc ziex norm jiu-baang nyei gouv-dauh hnangv, mv baac yiem ih hnoi lengc jeiv nyei mbuo bieqc taux Saa^nditc jiu-baang oc. Ganh ninh mbuo hnangv haaix nor lorz ceix jiu-baang nyei zingh nyeic. Gorqv-mienh gorqv-zeic zuqc lorz ceix jiu-baang nyei zingh nyeic. Tin-Hungh bun zingh nyeic mbuo gorqv-mienh gorqv-zeic naaic dauh dauh mv fih hnangv. Yietc dauh maaih yietc nyungc zingh nyeic. Meih maaih haaix nyungc zingh nyeic daaih ceix duqv jiu-baang wuonv, bun jiu-baang nangh, bun jiu-baang wangc siangx, bun jiu-baang mv zuqc daic, meih dorh wuov nyungc zingh nyeic mingh fu-sux jiu-baang. Aav lengc jeiv nyei Tin-Hungh fiev taux bun taux wuov zoux bieiv dorh jiu-baang nyei mienh. Jang Ging-Sou yaac maaih gorngv taux yiem naaiv da'yietv yiemc oc, da'faam zaang da'yietv yiemc ninh gorngv taux siec norm hleix, taux lingh wuonh, siec norm lingh wuonh caux fin-mienh. Dongh deix naaiv lorz zingh nyeic fu-sux jiu-baang, dongh goux jiu-baang nyei mienh. Mbuo maiv ziouc haih gorngv duqv muonc-muonc nyei, gorngv duqv muonc mbuo zuqc longc ziangh hoc lauh nyei, naaiv mbuo gorngv jienv mingh. Haaix dauh maaih haaix nyungc za'eix, maaih haaix nyungc zingh nyeic fu-sux duqv bun jiu-baang maiv tuix bouc, bun jiu-baang lingh wuonh sin zaangc yietc ziangh jienv Tin-Hungh, lingh wuonh yietc ziangh jienv Tin-Hungh, dorh wuov nyungc zingh nyeic daaih fu-sux jiu-baang oc. Ih hnoi mbuo nyei da'nyeic kang oc, benx wangc siangx nyei jiu-baang oc. Wangc siangx mbuo ceix bun mbuo nyei jiu-baang benx wangc siangx nyei jiu-baang. Mbuo nyei Ging-Sou naaiv da'yietv Ko^lin^to 14 zaang 12 yiemc oc. Hnangv naaic, weic zuqc meih mbuo jorm hnyouv oix duqv Singx Lingh nyei zingh nyeic, longc jienv jiex meih mbuo oix zuqc lorz dongh gauh haih ceix jiu-baang wuov nyungc zingh nyeic. Fai yie doqc mbu'ziex nzunc, yie doqc gau duqv mbu'ziex nzunc yaac mv bieqc hnyouv. Yie mbuo haih gorngv waac bun jiu-baang, ceix jiu-baang hnyouv nyei, doqc liuz yaac daaih zaah zaah mangc nyei buatc mv zeiz. Hnangv haaix zaah yaac mv zeiz, hnangv haaix zaah yaac mv nzoih, mv zeiz ninh nyei zien-zien nyei gouv nyouz nyei, Ging-Sou nyei waac-ndoqv oc. Doqc gau doqc gau ziex da'nyeic da'faam nzunc nyei mv bieqc hnyouv. Hnangv haaix zaah yietc nzunc maaih yietc nyungc nyei, doqc, guangc faanh doqc, doqc mingh mv bieqc hnyouv. Aengx da'nqaang daaih, jiez gorn aengx doqc nzunc, aengx doqc biaa nzuonx njiec mingh, an jienv buatc jienv benx doqc siec faam biaa nzuonx. Singx Lingh cingx daaih hemx. Ging-Sou naaic mbuo gunv doqc taux haaix Singx Lingh hemx mbuo naaiv mbuo bieqc hnyouv oc. Singx Lingh gorngv, maiv naaic ndongc naaic hngongx aqv. Doqc mbuo naaic nzuonx nyei mv bieqc hnyouv ndongc naaic hngongx aqv. Duqv Singx Lingh hemx liuz naaiv bieqc hnyouv. Jangx nyei maah! Jiem-cing fin-saeng yiem naaiv wuov ninh zingh caux meih zoux hnyouv meih la'kuqv mi'aqv. Cingx daaih jangx zuqc meih maa zaux nyei doqc naaic lauh mv bieqc hnyouv. Jiem-cing fin-saeng yiem naaiv, zoux zoux ninh caux jienv yie, dorh jienv yie mingh, yie mbuo lorz mingh ndau Denny, bieqc huaav gorqv go nyei zueiz jienv wuov hopv coffee, naaic taux yie, ih zanc meih hnangv haaix nor haiz maaih hnyouv kuonx hnyouv fai hniev hnyouv, mbuox yie la'buo lomh nzoih taux jienv daux gaux. Hnyouv doqc naaic lauh mv bieqc hnyouv aqv. Lorz zingh nyeic aqv, dongh haaix nyungc zingh nyeic wuov haih ceix duqv jiu-baang wuov, bun ninh nyei hnyouv qaqv wuov, haih henv jiex daaih wuov, bun ninh benx wangc siangx jiu-baang wuov. Mv zeiz kungx dongh wuov haih dorh Ging-Sou fai dongh wuov bieiv zeiv wuov deix oc, bouh tong jiu-baang yaac haih nyei. Mbuo haih kuinx mienh, mbuo haih daux gaux weic mienh. Mienh maiv longx fai bueix jienv ndie-sai biauv fai bueix jienv biauv, mbuo yaac haih mingh mangc mienh, haih mingh gorngv waac orn ninh hnyouv. Lorz nyungc za'eix naaiv, zoux weic jiu-baang aqv. Hnangv nor, hnangv naaiv se daaih wuov, benx wangc siangx nyei jiu-baang, longc jienv jiex. Meih mingh meih za'gengh mingh fai meih la'guaih mingh oc? Meih longc hnyouv mingh nyei fai? Meih ziepc zuoqv nyei hnyouv mingh weic ninh nyei fai? Fai mingh visit ninh aqv? Meih za'gengh ziepc zuoqv nyei fai? Fai meih la'guaih zoux naaiv? Se gorngv meih la'guaih zoux hnangv, meih mingh deix maaih fiem hoc eix, mbuo benx Giduc mienh liuz mbuo la'guaih mingh hnangv. Se gorngv meih hnangv naaic mingh nor, Tin-Hungh oix siou guai dangh meih nyei dangh jaax. Dangh jaax naaic haaix nyungc? Dangh jaax se beiv taux mbuo nyei Janx-Meigaa waac gorngv glory, dongh ninh bun meih wuov hnamv ninh wuov, bun meih fu-sux ninh wuov, bun meih ziepc zuoqv nyei hnyouv ninh wuov norm a'leiz wuov, wuov norm wuov diuc jauv wuov diuc wuov njang-laangc wuov, ninh oix zorqv nqoi aqv. Naaiv gorngv meih mv ziepc zuoqv hnyouv nor, hnangv naaic mbuo oix zuqc lorz dongh wuov haaix nyungc haih ceix duqv jiu-baang wuonv, bun ninh mbuo wuonv jienv faaux oc. Naaiv mbuo lorz nyungc zingh nyeic ceix jiu-baang oc. Ei oix zuqc jorm hnyouv weic ceix jiu-baang. La'yangh 3 zaang 8 yiemc caux 10 yiemc. Ninh zoux hnangv naaiv gorngv, Yie hiuv duqv meih zoux nyei gong. Tin-Hungh ninh hiuv daaih deix mbuo zoux nyei gong. Meih ziepc zuoqv fai mv ziepc zuoqv zoux nyei gong, meih longc lengc hnyouv zoux fai mv longc lengc hnyouv zoux, Tin-Hungh hiuv, hiuv daaih deix. Tin-Hungh gorngv, Mangc maah! Yiem meih nyei nza'hmien yie koi nqoi dauh gaengh, yaac maiv maaih haaix dauh haih guon. Dongh naaiv, Tin-Hungh kuonx mbuo, Tin-Hungh orn hnyouv mbuo, bun hnyouv qaqv mbuo. Fai meih zoux nyei gong meih ziepc zuoqv nyei longc lengc hnyouv zoux, tin-dorngh gaengh naaic koi jienv bun meih, maiv maaih haaix dauh maaih leiz haih guon. Yie hiuv duqv meih maaih, kungx maaih deix baav qaqv. Meih yaac ei jienv yie nyei waac yaac nyiemc yie nyei mbuox. Dongh meih maaih nyei, dongh meih haih nyei naaic, meih haih mbu'ziex meih zoux mbu'ziex, meih longc nzengc hnyouv zoux aqv, meih qaqv mbuo naaic hnangv. Meih mv zuqc zoux jiex ndaangc dongh meih mv haih zoux nyei wuov. Meih qaqv mbuo haaix meih zoux mbuo haaix, mv baac longc jienv naaic meih ziepc zuoqv nyei zoux aqv. Ei jienv yie nyei waac zoux aqv. Yaac gan longx yie, nyiemc yie nyei mbuox, gan longx yie, nyunc gan yie gorngv nyei waac. Hnangv naaic tin-dorngh nyei gaengh naaic, meih naaic duqv bieqc, meih naaic maaih leiz duqv bieqc wuov dauh aqv. Yie koi jienv dauh gaengh bun meih aqv. Tin-Hungh oix longc Ndaawitv Hungh nyei forv-zeih koi nqoi tin-dorngh gaengh. Mbuo naaiv bieqc hnyouv. Tin-Hungh oix longc Ndaawitv Hungh, nanv jienv Ndaawitv Hungh nyei forv-zeih koi nqoi tin-dorngh gaengh. Mbuo nyei doqc ga'camv 13 biaa nzuonx lorqc, mv baac bieqc hnyouv. Dongh maiv zeiz gorngv Ndaawitv Hungh naaic maaih norm forv-zeih daaih, special forv-zeih liuz, haih mingh koi tin-dorngh gaengh. Tin-Hungh mv zeiz gorngv taux naaic aqv. Tin-Hungh gorngv, Yie naaic dongh yie maaih lingc maaih hatc maaz forv-zeih, dongh yie nyei lingc nyei hatc maaz koi tin-dorngh gaengh bun mienh. Dongh yie koi bun Ndaawitv wuov norm aqv, norm lingc naaic, ih hnoi naaic yie koi, yie longc norm lingc naaic koi bun meih mbuo, dongh norm forv-zeih aqv. Mv zeiz Ndaawitv maaih forv-zeih oc. Weic zuqc nyungc, Ndaawitv naaic zeiz nyei lorh, ninh zoux dorngc Tin-Hungh nyei lorqc, mv baac ninh za'gengh ziepc zuoqv nyei nyiemc zuiz bun Tin-Hungh liuz, ninh za'gengh ei ninh ziepc zuoqv nyei nyiemc wuov zoux aqv. Hnangv naaiv tin-dorngh gaengh naaic koi bun dauh mienh. Tin-Hungh longc norm lingc nor hatc maaz, Yesu longc norm lingc naaic koi bun Ndaawitv oc. Ih hnoi fih hnangv nyei, se gorngv meih hnangv naaic zoux, Yesu yaac nanv jienv dongh koi bun Ndaawitv Hungh wuov norm forv-zeih wuov, koi nqoi tin-dorngh gaengh bun meih, weic meih. Hnangv oc, gorngv Tin-Hungh koi nyei gaengh naaic mv maaih haaix dauh haih guon, mv maaih haaix dauh haih faan janx waac faan oc, mv haih faan janx waac. Hnangv naaic, ih hnoi meih zoux za'gengh wuov ziepc zuoqv nyei zoux nor, tin-dorngh gaengh naaic mv haih guon meih oc. Meih kungx maaih deix baav qaqv, ih hnoi 8 yiemc nor oc, ei jienv yie nyei waac, nyiemc yie nyei mbuox. 10 yiemc, weic zuqc meih ei jienv yie nyei waac longc noic diev kouv, taux baamh gen buangh domh kouv naanc, weic bun lungh ndiev mienh zuqc seix wuov zanc, yie ziouc beu jienv meih. Tin-Hungh gorngv, meih nyiemc nyei mbuox, meih ei jienv nyei waac zoux, meih nyiemc nyei mbuox, taux baamh gen nyei hnoi-nyieqc jiex, dongh siemv baamh gen nyei mienh, baamh mienh zuqc ndortv deic nyuoqc, baamh mienh zuqc seix nyei ziangh hoc wuov, meih naaic yie beu jienv meih. Dongh meih ziepc zuoqv nyei, meih gan longx nyei, muangx nyei waac, nyiemc nyei mbuox wuov deix, Meih naaic maiv zuqc caux wuov baamh gen zuqc seix, maiv zeiz caux baamh gen oix zuqc ndortv deic nyuoqc fai oix zuqc siemv caux baamh mienh zuqc seix nyei ziangh hoc, meih maiv maaih buonc caux ninh mbuo nyei. Weic zuqc yie beu jienv meih aqv. Meih ei nyei waac zoux, meih nyiemc nyei mbuox, yie beu jienv meih, meih mv zuqc buangh deix aqv. Mienh buangh nyei mv baac mv taux meih buangh. Ih hnoi mbuo dongh haaix nyungc jiu-baang? Mbuo benx haaix nyungc jiu-baang? Mbuo oix caux baamh gen buangh kouv naanc ziangh hoc mbuo caux jienv baamh gen buangh aqv fai? Baamh gen buangh hnangv, Tin-Hungh beu jienv mbuo. Mbuo ginv, ih hnoi mbuo ginv yangh oc. Laauc Yaangh da'3 zaang 12 yiemc da'yietv joux waac hnangv naaiv gorngv, Haaix dauh duqv hingh, yie oix bun wuov dauh yiem yie nyei Tin-Hungh nyei singx dinc zoux norm ndiouh. Ninh yietc liuz maiv cuotv singx dinc aqv. Dongh haaix dauh duqv hingh? Mbuo duqv hingh wuov deix dongh mbuo ziepc zuoqv nyei zoux, fu-sux ninh yaac ziepc zuoqv nyei fu-sux, longc nzengc hnyouv, longc nzengc, longc nzengc qaqv, longc nzengc cong-mengh hnamv Tin-Hungh. Dongh wuov deix se benx duqv hingh nyei mienh. Duqv hingh nyei mienh, Tin-Hungh oix mbuo mingh bun mbuo maaih leiz yiem norm weic wuonv nyei zingh, se dongh heuc siang-Ye^lu^saa^lem Zingh. Meih yiem norm zingh, geix taux ndiouh, gorngv taux ndiouh oc. Loz-hnoi mienh gorngv mbuo zoux biauv naaic zuqc maaih norm biauv-dungx ndiouh. Biauv-dungx ndiouh naaic benx longc jienv jiex, mbuo yietc norm biauv naaic wuonv jiex. Se gorngv maiv biauv-dungx ndiouh longx nor, njaaux taux fai mbiungc taux nor biauv mbaang aqv. Wuov biauv-dungx ndiouh naaic longc jienv jiex oc, mbuo zoux biauv naaic. Yie haiz wuov zanc haiz nyei gorx mbuo gorngv lorqc, wuov yaac luangc mbuo gorngv aqv, meih biauv-dungx ndiouh naaic mv wuonv weic njaaux jieqv taux daaih mbaang aqv. Hnangv naaic, se gorngv mbuo sienx longx nyei, Tin-Hungh oix bun mbuo benx norm ndiouh yiem tin-dorngh. Yiem norm ndiouh yiem tin-dorngh naaic meih maiv haih cuotv naaic, Tin-Hungh maiv leiz bun meih cuotv aqv. Weic zuqc meih benx wuonv nyei ndiouh aqv, ninh bun meih bieqc yiem tin-dorngh aqv, benx norm ndiouh. Hnangv naaic norm ndiouh naaic, wuonv norm ndiouh yiem naaiv baamh gen se dorh ninh nyei jiu-baang naaic, oix zuqc benx wuonv nyei mienh. Gorngv nyungc zeiv eix hec nyei, gorngv Walmart, gorngv taux Walmart, Walmart nyei owner, ninh hire meih daaih mingh longc meih benx wuov manager. Dongh meih zoux manager naaic norm gong naaic, norm manager norm gong naaic zuqc tengx ninh, ceix ninh nyei Walmart. Haaix nyungc mv maaih, hmeiv mv maaih meih zuqc order, wuom mv maaih meih zuqc order daaih. Mv bun kaaix yietc nyungc. Daauh dangh wuov zanc meih mbuo zoux naaic hnangv nor, meih kuh jangv, yie kuh jangv heuc meih daaih tengx yie zoux jienv manager goux nyei Walmart naaic. Mienh nzuonx nzengc, meih mv gaengh nzuonx, ziangh hoc ngaeqv taux meih taux daaih. Meih hnamv yie ndongc naaic. Mv baac ih zanc mienh gaengh nzuonx meih nzuonx ndaangc, haaix nyungc yaac out of stock, out of stock. Meih ndortv njiec haaix go? Se gorngv meih hnangv naaic nor, yie zorqv nqoi meih dangh jaax. Ih hnoi mbuo yaac fih hnangv nyei. Dongh wuov norm glory wuov, wuov norm njang-laangc Tin-Hungh bun meih daaih buoqc zaangc ninh wuov, dorh ninh nyei jiu-baang wuov, goux longx ninh nyei jiu-baang wuov, benx ndiouh wuov. Ih hnoi se gorngv meih mv zoux longx nor, Tin-Hungh zorqv nqoi norm dangh jaax fai zorqv nqoi norm ndiouh oc. Mv baac gorngv meih zoux longx nyei mienh nor, yie norm ndiouh naaic yie mv haih bun meih ndortv. Dongh nyiemc Tin-Hungh nyei mbuox wuov deix, Yesu maaih leiz bun yiem weic wuonv nyei zingh, se siang-Ye^lu^saa^lem Zingh. Dongh ih hnoi mbuo se gorngv mbuo nyiemc Tin-Hungh nyei mbuox zoux mbuo nyei Ziouv, mbuo muangx ninh nyei waac, mbuo maaih deix baav qaqv hnangv, mbuo yaac ei jienv ninh nyei waac zoux, nyiemc ninh nyei mbuox, wuov norm weic wuonv nyei zingh naaic benx mbuo nyei zingh mi'aqv. Zien jienv Giduc mienh maiv guei baamh gen. Maiv dungx muangx haaix dauh nduov meih mbuo. Haaix dauh zoux horpc, wuov dauh ziouc caux Tin-Hungh horpc hnyouv hnangv Giduc caux Tin-Hungh horpc hnyouv nor. Mbuo mv dungx guaih muangx mienh nyei henh mienz waac, nduov mbuo leih go Tin-Hungh. Deix zien mbuo Giduc mienh naaiv, mbuo mv muangx haaix dauh nyei henh waac, mv muangx haaix dauh nduov mbuo. Mbuo zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, ei Tin-Hungh nyei waac zoux, nyiemc Tin-Hungh nyei mbuox, zoux wuov deix se caux Tin-Hungh horpc hnyouv hnangv Yesu caux Tin-Hungh horpc hnyouv nor. Yesu caux Tin-Hungh horpc, Yesu paanv ninh njiec, Tin-Hungh paanv ninh njiec baamh gen daaih, zoux nyungc-nyungc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux nzengc, mv maaih nyungc ninh ganh cuotv daaih ninh ganh nyei za'eix zoux cuotv, mv maaih. Hnangv naaic, Yesu caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Ih hnoi mbuo yaac fih hnangv nyei. Tin-Hungh oix mbuo caux ninh horpc hnyouv hnangv Yesu caux ninh horpc hnyouv nor. Se gorngv mbuo hnangv naaic nor, mbuo benx yiem, mbuo mv benx guei baamh gen mienh, mbuo benx zepv tin-dorngh nyei mienh aqv. Weic mbuo sienx kaux Yesu Giduc, mbuo cingx benx zepv tin-dorngh nyei mienh, maiv zeiz guei baamh gen. Jangx jienv oc. Weic mbuo sienx Yesu, mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, Mbuo naaiv benx zepv tin-dorngh nyei baeqc fingx, mv deix guei baamh gen nyei mienh, benx wangc siangx nyei jiu-baang, weic zuqc meih mbuo ei jienv yie nyei waac longc noic diev. Ih hnoi mbuo zoux kouv nyei lorqc, zoux gong kouv nyei, zoux diuh nyei gong naaic, gorngv kouv kouv haic. Haaix nyungc mienh gorngv waac doqc ninh mbuo daaih zuiv nzengc. Mienh gorngv hemx mbuo fai gorngv haaix nyungc mbuo, mienh naaic mangc dingc duqv wuov dauh Ging-Sou wuov dauh fai, mangc dingc dauh gorngv hnangv, gorngv waac horpc mv horpc ninh nuqv dauh. Hnangv yietc sinx gorngv nor, mbuo naaic hnangv la'fapv-tongv, diev kouv naaic mbuo naaic hnangv la'fapv-tongv. Benx muangx nyei waac, mv benx muangx nyei waac, haaix hlopv nyei waac daaih zuotv daaih mbuo nyei m'normh. Diev kouv nyei. Meih zoux horpc ndongc haaix mv baac maaih mienh ninh mbuo gorngv meih mv horpc, nouz meih, hemx meih, complain meih. Zoux meih zoux duqv horpc mv dauh, mv dauh meih mv haih zoux mv horpc, meih mv maaih yietc dauh zoux duqv horpc nzengc ninh mbuo hnyouv lorqc. Horpc horpc wuov dauh ninh mbuo a'hneiv njiec njiec mbuo, meih mv horpc, zoux mv horpc wuov dauh ninh hemx meih. Dongh naaiv mbuo zuqc longc noic diev, mbuo yaac zuqc zoux jienv mingh. Dongh naaiv mbuo cingx daaih haih benx mbuo jiu-baang, zeiz mbuo jiu-baang wangc siangx oc. Maiv dungx lueic, jangx jienv oc. Oix zuqc jorm hnyouv jienv fu-sux Tin-Hungh mienh. Se maanc mv dungx lueic oc, oix zuqc jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Da'yietv Ko^lin^to 15 zaang 58 yiemc da'nyeic joux waac, Weic naaiv meih mbuo oix zuqc sienx wuonv, maiv dungx tuix bouc. Oix zuqc zanc-zanc cuotv qaqv zoux Ziouv nyei gong. Dongh naaiv mbuo nzaaux deix ndau mienh bieqc mingh nyei, ninh ganh nzaaux mv nzengc, hlopv mv oix zueiz. Mbuo yaac zuqc zoux jienv mingh. Gorngv deix waac daaih, gorngv duqv mv dauh horpc, mv dauh mv horpc, mienh gorngv nqemh mbuo mangc mienh mv faaux mueiz. Mbuo yaac zuqc zoux, binc weic zuqc mbuo haih zoux horpc liuz mbuo tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo. Zoux jienv mingh, zanc-zanc cuotv qaqv zoux. Mienh gorngv mbuo, mbuo yaac mv dungx tuix bouc oc. Gorngv mbuo tuix bouc nor, Ziouv oix zorqv nqoi mbuo nyei dangh jaax. Setv mueiz, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh benx nangh nyei jiu-baang fai wangc siangx nyei jiu-baang. Dongh mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh nyei mienh, mbuo benx nangh nyei jiu-baang. Mbuo maiv hnangv Saaditc jiu-baang naaiv benx daic nyei jiu-baang. Mbuo nyei sin zaangc yaac ziangh, mbuo nyei sienx fim yaac ziangh, mbuo nyei lingh wuonh yaac ziangh caux Giduc. Mbuo fu-sux nyei jauv yaac ziangh jienv. Mbuo buoqc zaangc nyei jauv yaac zuqc ziangh jienv caux Giduc. Cingx daaih benx wangc siangx jiu-baang. Yesu oix bun norm siang-sin mbuo se yiem tin-dorngh nyei sin. Se gorngv mbuo haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh nor, benx nangh jiu-baang fai benx wangc siangx jiu-baang nor, Yesu oix bun norm siang-sin yiem tin-dorngh nyei sin oc. Mbuo maiv haih benx un-un nyei jiu-baang. Ih hnoi mbuo maiv haih benx un-un jiu-baang. Jiex daaih mbuo zeix lorz mbuo benx, mv baac ih hnoi mbuo haiz liuz, mbuo dorh Saaditc jiu-baang nyei fangx zeiv daaih an mbuo nyei maengc, ziux mangc gaax mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo hnangv naaic nor, ih hnoi mbuo zuqc goiv yienc, guangc nzengc zoux zuiz nyei jauv. Gorngv mbuo, yie yaac maiv ziouc haih yiem wuov da'yietv yiemc doqc taux da'luoqc yiemc oc, mbuo mingh doqc oc. Yie doqc nzengc liuz yie daaih hlutv, nzutv zunv daaih explain bun mbuo muangx hnangv. Se gorngv mbuo ganh duqv ndoh naaiv yiem da'faam zaang, Laauc Yaangh da'faam zaang da'yietv lorz da'luoqc yiemc, gorngv taux Saaditc jiu-baang nuqv taux ninh mbuo nyei sienx nyei jauv. Saaditc jiu-baang daic, fim daic. Ndaam mengh ziangh jienv nyei mv baac meih mbuo daic, ninh mbuo nyei fim naaic daic mi'aqv. Hnangv ih zanc ndiev ndiangx nor, buatc ndiev ndiangx oc, ziangh jienv ga'nyiec maeng nyei mv baac gu'nyuoz fim daic yaac nqaai jienv mingh aqv. Saaditc jiu-baang hnangv naaic cingx daaih Tin-Hungh oix Yo^han fiev fienx mingh kuinx ninh mbuo, mbuox ninh mbuo, meih mbuo sin yaac zuqc ziangh, lingh wuonh zuqc ziangh. Se gorngv mbuo hnangv nor nor, meih mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz yie, muangx yie kuinx nyei waac. Gorngv ga'ndiev se taaih, muangx longx yie kuinx nyei waac, muangx longx yie kuinx nyei waac oc. Zuangx jiu-baang muangx longx yie kuinx nyei waac. Yesu gorngv, muangx longx yie kuinx nyei waac. Laauc Yaangh da'faam zaang da'faam yiemc da'feix joux waac, se gorngv meih maiv nyie, se hnyouv zuqc oix nduov jiu-baang muangx Yesu kuinx nyei waac, oix ei Yesu nyei waac zoux, oix mbuo goiv hnyouv nzuonx. Dongh naaiv aqv, se gorngv meih maiv nyie, meih zoux nyei sic hnamv njormh wuov nor maiv nyie, yie ziouc mingh lorz meih hnangv janx-zaqc nor meih zungv maiv hiuv duqv yie haaix norm ziangh hoc taux. Dongh naaiv Yesu kuinx mbuo dongh naaiv. Se gorngv mbuo njormh jienv fai mbuo zoux nyei jauv naaic, hnangv njormh jienv zoux nor maah. Gorngv Yesu daaih naaiv, haaix janx-zaqc daaih mbuo biauv, janx-zaqc daaih mbuo nimc mbuo ga'naaiv mbuox mbuo laac, duqv mbuo hiuv duqv dorh mingh lauh aqv. Zorqv mbuo ga'naaiv bienh nzengc aqv. Hnangv naaic Yesu dorh naaiv janx-zaqc daaih beiv taux yie daaih naaic hnangv naaic nyei ndongc janx-zaqc naaic mbuo maiv dauh hiuv. Hnangv naaic meih mbuo zuqc muangx longx yie kuinx nyei waac. Yie daaih ziangh hoc naaic meih mbuo duqv mingh duqv njoux aqv. Gorngv mbuo mv muangx nyei, meih mbuo mv nyie nor, yie daaih ziangh hoc naaic meih mbuo mv nyie, mv duqv njoux oc. La'yangh da'faam zaang da'luoqc yiemc, dongh naaiv oc, haaix dauh maaih lormh, haaix dauh maaih normh, oix zuqc baeng normh muangx longx. Singx Lingh hnangv haaix nor mbuox zuangx jiu-baang. Ih hnoi mbuo zuangx jiu-baang daaih dauh maaih normh nyei fai? Maaih normh baeng lormh muangx longx oc. Yesu kuinx mbuo yiem da'yietv yiemc taux da'luoqc yiemc maiv kuinx liuz mbuo, ninh cuotv nqa'haav laai ninh gorngv mbuox mbuo, dongh haaix dauh maaih normh wuov, mv maaih normh maaih zuqc longc hnyouv muangx, maaih normh wuov deix baeng normh muangx longx, zuangx jiu-baang oc. Haaix dauh ziangh jienv yie, wuov dauh maaih mbuox yiem ziangh maengc daan. Haaix dauh ziangh jienv Yesu, wuov dauh duqv maaih mbuox yiem ziangh maengc daan. Maiv zeiz gorngv sin ziangh hnangv oc, liemh lingh wuonh zuqc ziangh oc, se daaih maaih mbuox yiem ziangh maengc daan aqv. La'yangh da'faam zaang da'hmz yiemc, haaix dauh duqv hingh, wuov dauh duqv zuqv baeqc nyei lui-houx. Dauh duqv hingh, mbuo naaic oix duqv hingh aqv. Mbuo oix duqv zuqv baeqc nyei lui-houx aqv. Gorngv dauh duqv zuqv baeqc lui-houx naaic yiem ziangh maengc daan, yie yaac maiv sortv ninh nyei mbuox guangc. Yie yaac oix yiem yie nyei Die caux ninh nyei fin-mienh nyei nza'hmien nyiemc wuov dauh benx yie nyei mienh. Jangx jienv oc. Ih hnoi mbuo oix zuqc ziangh jienv Yesu, oix zuqc ziangh jienv Tin-Hungh. Maiv zeiz gorngv sin zaangc ziangh hnangv oc. Liemh mbuo buoqc zaangc nyei jauv, liemh mbuo sienx nyei jauv, liemh mbuo nyei lingh wuonh, liemh mbuo nyei sienx fim, oix zuqc ziangh jienv Tin-Hungh. Mbuo cingx daaih maaih mbuox fiev jienv ziangh maengc daan. Taux wuov norm hnoi, zuqc baamh gen nyei zuqc dingc zuiz nyei hnoi, mbuo naaic caux Yesu zuiz souv jienv ga'hlen mangc Yesu dingc wuov, dongh wuov mv sienx nyei mienh fai dingc dongh wuov maaih mbuox yiem ziangh maengc daan nyei mienh, mbuo souv jienv mangc, mbuo mv sienx maah ni. Mbuo caux Yesu, mbuo mangc haic, mbuo mv zuqc qiemx zuiz oc, mbuo mv zuqc dingc zuiz oc. Jangx nor oc, mbuo zuqc wuov zoux taux duqv, sienx taux duqv yiem siang-Ye^lu^saa^lem Zingh oc. Deix beiv taux siang-lungh siang-ndau siang-Ye^lu^saa^lem Zingh. Naaiv ninh waac daaih hnangv, estimate daaih hnangv Ging-Sou gorngv nor, za'gengh nzueic haic. Mv baac taux ziangh hoc mbuo buatc naaiv gauh nzueic jiex naaiv dieh gouv nyei lorqc. Yiem tin-dorngh naaic maaih diuh wuic zingv wuom naaic, nduov nzangv nyei gan jienv wuov tin-dorngh mbu'ndongx njiec oc, ndongc wuov ging-zaanv, ga'ndiev ging-zaanv. Mbuo buoqc zaangc mbuo sienx longx, Ye^lu^saa^lem Zingh, siang-Ye^lu^saa^lem Zingh se beiv taux siang-lungh siang-ndau siang-tin-dorngh. Yie nyungc-nyungc naaic jiex nzengc mi'aqv. Baamh gen douc buov nzengc, dongh sienx nyei mienh, caux jienv Saadaan njiec wuov, deic nyuoqc Tin-Hungh za'lorqv jienv deic nyuoqc nyei gaengh liuz, Saadaan naaic wuov yietc maanc gouv maanc doic yaac haih duqv cuotv liuz, bun norm siang-lungh siang-ndau Ye^lu^saa^lem Zingh, dongh wuov sienx longx nyei mienh deix wuov, dongh mbuo souv jienv mangc Yesu siemv ninh mbuo zuiz, dongh buanh duqv bieqc yiem siang-Ye^lu^saa^lem Zingh oc. Ih hnoi mbuo ginv mangc gaax, mbuo benx haaix nyungc jiu-baang? Benx yie oix duqv yiem Ye^lu^saa^lem, siang-Ye^lu^saa^lem Zingh jiu-baang fai oix duqv, zuqc benx siemv wuov guanh mienh? Ih hnoi mbuo gorqv-mienh gorqv-zeiz ginv oc. Dangh mbuo baac liuz mbuo zuqc yietc zungv gong-mienh aqv oc. Mingh caangh laangh oc, mbuo caangh laangh taux mbuo jauv maaih camv nyei oc. Yaac yietc zungv maaih ziangh hoc mbuo yietc zungv oc. Mbuo daux gaux oc. Guaix number 3 wuov. Mbuo zien norm lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv, dor ziec Ziouv bun yie mbuo duqv haiz leiz-kuv fienx. Ih hnoi yie mbuo ginv benx yie mbuo duqv yiem Ye^lu^saa^lem Zingh nyei baeqc fingx. Ziouv, tov Ziouv donv jienv yie mbuo, yie mbuo laengz zingh Ziouv kuinx yie mbuo dongh jiex daaih nyei ziangh hoc yie mbuo maaih zoux maaih ziex nyungc dorngc Ziouv, maaih ziex nyungc mbuo maiv puix Ziouv, mv baac laengz zingh Ziouv donv liuz yie mbuo yiem naaiv mingh yie mbuo benx siang-yungz jiex nyei mienh, benx zepv tin-dorngh nyei mienh. Ziouv, dor ziec Ziouv caux yie mbuo bun nzaanx, tov Ziouv caux yie mbuo bun nzaanx, maiv dungx bun nzaanx yie mbuo liuz dangh yie mbuo yaac maaih caangh laangh caux Ziouv nyei gong haic. Tov Ziouv dorh jauv yie mbuo. Laengz zingh daux gaux dengv meih Ziouv Yesu nyei mbuox gorngv leiz-baaix. Aamen.